Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Аҿар арра маҵзурахьы инарыԥхьоит, раԥхьатәи ацәаҳәа ақәгылара шымҩаԥысуаз ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа ақалақь аӡымҩангагақәеи ацрыҵмҩангагақәеи рыԥсахразы аусурақәа хыркәшарахь инеиуеит. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаареи, насгьы арҩашьыга злыҵуа аҵиаақәа раарыхреи идырԥхьаӡалоит Аԥсны атәылауаҩ. Аԥсны Ахада инапаҵаҟа иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр Ашьха Ҟарабахтәи аимак алҵшәақәа ирызкны астолгьежь мҩаԥнагеит. Аексперттә хцәажәара ашҟа инаԥхьан Ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа, адәныҟатәи аусқәа рминистрреи, Жәлар реизара адепутатцәеи, иара убас аполитологцәа, аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа. Ацентр аиҳабы Виачеслав Чрыгба Ҟарабахтәи аимак аҭоурых дазааҭгылеит. Инеизакны астолгьежь иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭеит, Ермантәыла анапхгара имҩаԥнаго аполитика Урыстәылеи иареи реизыҟазаашьа аруадаҩыр шалшо. Аԥсны атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистррақәа ҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргараны иҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп жьҭаарамза 24, 26 рзы Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит жьҭаарамзеи ԥхынҷкәынеи рзы атәыла ауааԥсыра арра маҵзурахьы рнаԥхьаразы. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵоит атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, аҩныҵҟатәи аусқәеи агәабзиарахьчареи аҵарадырреи рминистррақәа. Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, жьҭаарамза 1 инаркны арра маҵзурахьы инарыԥхьоит 18 инаркны 27 шықәса рҿынӡа зхыҵуа атәылауаа. Зуалԥшьа анагӡарахь инаԥхьо рзы еиҿкааз ацәаҳәа ақәгылараҿы аҿар ирықәныҳәеит атәылахьчара аминистрреи аҳҭнықалақь ахадареи рхаҭарнакцәа, иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Аусмҩаԥгатә хыркәшауа иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи амш, иахьа шәыԥсынра шәоуп, шәыԥсадгьыл аҿ шәоуп, 30 шықәса рышьҭахь шәабдуцәа, шәабацәа, шәашьцәа, шәҩызцәа рыԥсынра рхы ақәырҵеит. Иахьа аиааира ҳгеит, ишаҳҭаху ҳауп ҳаԥсынра, шәаргьы гәык-ԥсык ала арра шәышцо ҳдыруеит, иахьа шәҳәынҭқарроуп ишәыхьчо. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит, шәааигәара ҳауп есымшагьы. Амҩа бзиа, аманшәалара, агәыбзиара, агәамч, шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Имҩаԥысит Аԥсны атәылауааи аветеранцәеи руаажәларратә хеилак аиааира аизара. Аполитикеи аекономикеи асоциалтә проблемақәеи ирылацәажәеит. Аҵыхәтәаны аизара иалахәыз арезолиуциа рыдыркылеит. Ҳара ҳажәлар даара изламаҷу ала, иара процессла иара уазнеины ҳаԥсуа аиқәырхара азныҟәара даара ихьанҭахо иалагеит ҳазҭагылоу аамҭа. Уи ирхьыԥшны иуҳәартә иауеит Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа инхо раагара, аус адулара, Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа дареи ҳареи ҳабжьара ахьшәашәара иҳабжьарҵо, иахьа ашәарҭара иҭагылоу ҳазҵаарақәа иқәсыргылақәаз исҭаху, иахьа аибашьраан ақырҭуа иаҳмиааиз, иахьа ачымазаҩра иҳалаиҵаз анаркотика ала ҳаҷкәынцәа иахьа ӡәаӡәа-ӡәаӡәа ҳзықәгәыӷуа аҿар ҳагхо иалагеит. Шәааи, убас иаҳҵап, лебедь, рак и щука еиԥш, ҳазқәу амҩа даара ҳаиҿнакааӡом. Иахьа ҳаԥсны, ҳашьцәа абасҟаара анышә иаҭаны, ауаа рашәа иҳамҵәыуаӡакәа ҳашьцәа хазынақәа иҳаихқәаз анышә иаҳҭеит. Ҳнапы белизнала иаҳӡәӡәан, ашьамхы хызшәа ҳбеит, аха иахьа микроскопла ҳахәаԥшыр, ршьаужәыгьы ҳнапы иахьҭатәоуп. Заа иаҳхашҭцәеит, саашәықәхшахаат. Заа иаҳхашҭцәеит. Ара шьҭа ацәажәарақәа, иазхазар ҟалап, ара аҳәҳәара аҭахуп. Шәааи ҳаидгыланы, ҳажәҩахыр еидкыланы, ихагоу ҳәа уаҩ дыҟаӡам, еивысу ҳәа уаҩ дыҟаӡам, уаҩы бызшәа змаҳауа уаҩ дыҟаӡам. Хәырҭа змам ҳәагьы уаҩы акгьы ыҟаӡам, аԥсроуп акәымзар. Зыԥсы ҭоу аицәажәараҿы всё равно џьара ҳкылсуеит аиашак аҿы. Шәааи ҳаидгылап обязательно. Абар уажәшьҭа хымзоуп. Аҟәа ақалақь Арӡынба имҩаду ахәҭак аҿы аӡымҩангагеи ацрыҵ мҩангагеи рыԥсахразы аусурақәа цоижьҭеи. Уажәазы Агәмаа имҩа аихысырҭа инаркны Ҳарани имҩа аихысырҭа аҟынӡа аусурақәа нагӡоуп. Ҳарани имҩа инаркны Титов имҩа аҟынӡа аӡымҩангага ԥсахымкәа иаанхоит. Аусурақәа мҩаԥысуеит ақалақь ахадара ахарџьала. Урҭ 38 миллион мааҭ рзоужьуп. Ажәабжь аацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иажьыз аӡымҩангагақәеи ацрыҵмҩангагақәеи акырынтә аремонт рзырухьан, урҭ ԥҽуан, мамзаргьы итҟәацуан. Нанҳәа мза азбжазы дара рыԥсахра нап аркын. Ари аамҭа иалагӡаны Арӡынба имҩаҿы Агәмааи Ҳараниеи рымҩақәа рыбжьара аусурақәа хыркәшоуп. Егьырҭ ижәхьан, кырк шықәсагьы рхыҵуан, уажәшьҭа нас ресурсқәа нҵәеит, ишьҭаҳҵаз 315 миллиметра иҟоу аканализационная труба, уи уажә ҿыц иҭрыжьқәоу трубақәа роуп, урҭ труба бзиақәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, урҭ ишьҭаҳҵахьеит краамҭагьы, нас егьырҭ аулицақәа рҟны ҩышықәса рышьҭахь, хышықәса рышьҭахь, нас ибзианы рхы аадырԥшит. Аӡымҩангага азыҳәан ишьҭаҳҵаз атруба ПВХ ҳанҳажьтәуп, нас пластиковые трубы, урҭ диаметр, значит, 220 миллиметра иоуп. Арҭ адгьыл аҵатәи акоммуникациақәа шьҭаҵоижьҭеи шьаҭанкыла раԥхьаӡа акәны ирыԥсахуеит. Ацрыҵмҩангага 4 метрак аҵаулараҿы адгьыл иҵарҵеит. Аӡыканал атехника ҷыда адыԥхьалан аусурақәа мҩаԥнагоит. 450 метра ахь ишьҭаҳҵоз атруба, нас, аиаша азыҳәан, знык-ҩынтә раҟара иаанаҳкылеит аӡы, аха, ну, мышкала акәымкәа, там сааҭк, ҩ-сааҭк рыҩныҵҟа ажәларгьы, нас, аиаша азыҳәан, гәыбӷан ҳарҭом, избанзар, ишҳалшоз ала, ауаа ирԥырхагамхартә еиԥш убыс имҩаԥаҳгеит аусурақәа. Ҳхатәы мчалоуп зегь шыҟаҳҵоз, нас акык-ҩбак абри тяжёлый техника, нас абри гусеничный трактор иааҳгеит, нас аренда ҳасабла, избанзар глубина дуун ара 4 метрак уажәы, ариашарақәа ҳарҿуп, абра, нас, инертный материал ҳәа ҳазҿу абри ааганы иҳариашоит амҩақәа. Аӡымҩангагақәеи ацрыҵмҩангагақәеи рыԥсахразы аусурақәа ахьхыркәшо ахәҭаҿы амҩа абӷанҷ ықәыԥсатәуп, убасгьы аӡымҩангага Титов имҩа аҟынӡа иацҵатәуп. Аусурақәа абҵарамза алагамҭазы ихдыркәшароуп, аԥхьаҟа акаҭран ақәҵарагьы азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, насгьы арҩашьыга злыҵуа аҵиаақәа раарыхра идрыԥхьаӡалоит Аҟәа араион, Гәымсҭа ақыҭан инхо атәылауаҩ. Абри атәы аанацҳауеит Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа ашьаусԥшаара аҟәшеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицынрыгӡоз аоперативтә информациа аан даанкыланы аамҭалатәи аҭакырҭахь днаган 1977 шықәса рзы ииз Гәыблиа Оҭар Руслан-иԥа. Иаанкылаз инхарҭа аҭыԥ агәаҭараан ашьҭаларҭа ауадаҟны иԥшаан афҩы ҷыда змаз аҵиаа хәыцәқәа ԥшьба, иара убасгьы иҩахьаз аҵиаа ахылҵшьҭра змоу маҭәашьар. Анаҩс изыцҵаз агәаҭарақәа раан убасгьы уаҩ дахьнымхо ауадаҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 92 цыра аҵиаа хәыцәқәа, урҭ зегьы амҳәыр раарханы илыргеит. Анхарҭа иаҵанакуа абаҳчаҿы иԥшаан убасгьы аҵиаа аныцә иеиԥшыз аҵиаа ашьапы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа рыҭҵаара инақәыршәаны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана ишьақәнаргылеит 1210 грамми 86 миллиграмм. Иаанкылаз ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа марихуанеи метадони идкыланы дыҟан. Гәыблиа Оҭар Руслан-иԥа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи, актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷқәа рыла иарбоу ацәгьоурақәа идрыԥхьаӡалоит. Аҟәа араион ӡбарҭа ӡбамҭала Гәыблиа дырбаандаҩуп. Алада Урыстәыла имҩаԥысуа «Ассара» захьӡу аҭыԥҳацәа рзы аматематикатә олимпиада иалахәуп Аԥснытәи акомандагьы. Адыгатәыла ашьха ҳаракыра «Ассара» ахьӡ зху олимпиада мҩаԥыслоит хәымш. Ашкол хәыҷқәа ирзыԥшуп ҩ-турк рыла ишьақәгылоу олимпиада. Иара убас аҵарадырратә, акультуратә, аҟазаратә уҳәа программақәа жәпакы. Асабша жьҭаарамза 28 рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҿы иаатраны иҟоуп аҽтәы спорт азы Аԥсны ачемпионат. Абри азы аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа адырра ҟаиҵеит аҽтәы спорт афедерациа аиҳабы Милор Шәлымба. Ачемпионат иалахәуеит Гәдоуҭа, Гагра, Очамчыра араионқәа рҿынтә акомандақәа. Иара убас раԥхьаӡа акәны ачемпионат иалахәуп Риҵатәи амилаҭ парк акомандагьы. Инеизакны, ачемпионат аԥхьахәтә фонд 1 400 000 мааҭ ыҟоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 9-14, ҽынла 18-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Ҳанаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.